semuanya, welcome back to my channel. Teman-teman, hari ini aku ada di Moyland Kidzilla nih, alias Funworld teman-teman. Aku mau main di sini, kita akan seru-seruan bareng karena aku mau coba capit squishy. Kira-kira aku dapat berapa banyak ya? Tapi sebelum main, boleh dong kalian subscribe juga channel aku biar tambah banyak subscribernya. Oke, aku juga udah beli saldo nih, jadi kita bisa langsung main teman-teman. Yuk, ikutin aku. Oke, langsung aja. Aku mau main double mini. Lihat nih, ada capit squishy-nya bagus-bagus banget, besar-besar deh teman-teman. Kita coba yang ini aja ya. Sekali mainnya 4.900. Oke, aku gesek. Coba ya, aku lihat dulu ya posisinya ya. Coba kita capit keseluruhan ya. Apakah berhasil? Kita coba ya. Bismillah. Iya. Aduh, pas gak tuh ya teman-teman? Nggak ngangkat, kayak berat deh. Coba lagi deh. Atau akunya yang kurang pas kali ya. Coba agak ke sini. Soalnya squishy-nya agak berat kayaknya. Coba ya, ini aku posisinya di sini dulu teman-teman. Kalau dapat aku seneng banget nih, bagus. Ya, bismillah. Oke. Ayo jangan jatuh. Bismillah. Asik. Aku berhasil dapat squishy pita. Seneng banget. Lihat deh. Bagus banget squishy-nya. Harum. Aduh, seneng banget. Senang banget teman-teman. Ini squishy jumbo menurut aku ya. Kalau tukar tiket ini banyak banget ya kayaknya. Bagus lagi. Bisa buat gantungan juga. Yaudah yuk lanjut lagi. Aku mau coba deh. Yang mana ya? Coba yang ini aja kali ya squishy-nya. Yang ini nih. Aku coba. Yang ini berhasil nggak ya? Soalnya mepet banget. Cobain dulu deh. Ya, bismillah. Kena sampingnya guys. Ya. Gak apa-apa deh. Yang penting dia udah kegeser. Asik. Coba lagi deh. Coba lagi ya. Nih, aku arahin dulu. Tunggu, aku mau lihat dari sini dulu ya teman-teman. Soalnya mau digarisin ke sini supaya pas nyapitnya utuh. Coba ya. jagung. Squishy jagung. Ayo, jagung dimakan enak, tapi ini squishy nggak boleh makan. Ya.
Aduh, salah nggak ya? Keguling nggak ya? Terguling nggak ya? Aduh, seneng banget, bagus banget gak sih? Aduh, gak bisa dimakan, bisanya dipencet doang. Aduh, aku seneng banget teman-teman, beneran deh. Lanjut lagi. Terus sedikit lagi teman-teman yang pizza ini nih. Coba deh aku dari sini posisinya. Untuk kayak dia. Iya, aduh. Ya yang pensil itu ngangkat gak ya? Ya. Gak ada yang berubah. Ya, teman-teman rusak. Lihat deh. Ya, sepertinya aku harus minta tolong petugasnya dulu ya. Tunggu ya, jangan kemana-mana ya. Ya teman-teman, aku udah minta tolong petugasnya, tapi lagi dibetulin tuh kayaknya ya. Ya udah kita tinggal aja kalau gitu. Sayang banget loh. Aku padahal pengen banget dapet squishy yang banyak. Yaudah yuk, kita coba yang lain aja. Aku mau coba ini teman-teman. Ada pile up. Nih, sama aja kayak block party. Lihat deh, ada hadiah minornya boneka, majornya macam-macam sih. Ada apa ini? Oh, ada kabel data, ada dompet. Coba ya, kita ambil yang minor dulu. Kali mainnya 3.900 nih. Oke, aku mau coba kalau gitu. Ya, kita coba ya. Pile up ini kayak aku main di Amazon deh. Kayaknya hampir sama mesinnya. Tapi emang bener-bener sama deh. Cuman ini lampunya kayaknya agak mati ya teman-teman. Sedikit redup. Coba ya. Satu lagi nih. Oke, kalau gitu aku ambil dulu aja hadiahnya ya. Aku ambil yang ini aja yang pertama nih. Jatuh nggak ya kira-kira bonekanya? Aku dapet nih. Nah, jatuh teman-teman. Wah, dapet lagi. Sekarang dapetnya boneka. Tapi ini udah sembalok sih. Yes, dapet. Ada tepuk tangannya. Tok nih dia nih. Lucu nggak? Bonekanya bagus banget ya. Family Recreation Center. Lucu banget. Ya ampun, gemes banget deh. Diplastikin gini bagus ya. Yaudah yuk coba lagi aja. Gimana ya teman-teman? Kayaknya aku pengen banget abisin ini deh. Soalnya bonekanya lucu-lucu. Ini ada berapa ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ada 13 kali. Kayak saldo aku cukup nih. Sebaiknya aku taruh sini aja nih hadiahnya. Ya. Kita lanjut.
kita buktikan teman-teman. Satu hadiah lagi, alias satu boneka yang tergantung. Kakak berhasil. Ya, ya. Aduh, satu lagi. Bismillah. Bismillah. Seneng banget bisa teman-teman. Kita habisin satu nih. Yang minor. Salah sebut deh tuh. Ya. Bismillah. Ayo dong, jatuh dong, jatuh. Jatuh dong. Guys. Ya. Nggak seru nih teman-teman, nggak jatuh. Bentar ya. Berhubung nggak bisa jatuh, jadi minta tolong Mbak ya, aduh dijatuhin. Oke, makasih banyak ya Mbak. Aduh, Mbaknya baik deh. Seneng aku jadinya. Oke teman-teman, sudah habis nih bonekanya. Lihat tuh, di minor prize-nya sudah nggak ada. Aku bawa pulang semua. Oke lah, kalau begitu kita sekarang coba aja yang level major prize. Oke. Kita coba level major. Apakah berhasil? Bismillah. Nah, sudah di minor prize, tapi jangan senang dulu karena aku masih punya PR di major prize-nya nih. Kita lanjut ya. Continue. Oke. Wow, cepet banget teman-teman. Bismillah. Aduh, aku nggak bisa, gagal. Belum terbiasa kali ya, soalnya yang kedua ini sebelum ke major itu cepet banget teman-teman, 2 kali lipatnya dari sebelumnya. Karena udah ngelewati minor juga sebenarnya udah cepet sih, tapi tadi tuh ya 2 lagi tambah cepet lagi. Gak apa-apa deh ya. Aku rasa udah cukup teman-teman. Aku juga udah borong hadiah dari minor prize. Kalau gitu sekarang kita bongkar hadiahnya. Aku sengaja banget ya nggak ambil, soalnya ini ada di dalam teman-teman. Banyak nih ya, aku taruh sini dulu. Atau nggak aku taruh sini aja lah ya. Ini kan diplastikin, ini nggak apa-apa. Sebenarnya sih bukan beratnya, ribetnya ini loh. Udah mau jatuh nih teman-teman. Ya, bismillah. Wah, bertaburan. Oke, yuk kita hitung dulu aja bonekanya dapat berapa. 1. Kita susun ya. Oh, nggak bisa disusun nih. 2. Oh, nggak bisa teman-teman, begini aja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 hadiahnya dari minor prize untuk boneka. Dan ini ya teman-teman, squishy aku. Bagus banget gak? Ini dapat ya 1. Aduh, jumbo banget ini deh. Terus dapat ini jagungnya, clone-nya. Harum. Jadi teman-teman, aku squeeze ya. Squeeze. Aduh, bagus ya. Seneng banget aku. 2, 3, dan ini yang terakhir. Ini yang pertama kali tadi aku dapat, bagus banget ya teman-teman pitanya. Squishy pita. Aduh, ini bener-bener lucu banget. Harum. Seneng banget. Berarti total squishy-nya aku dapat 4. Jadi totalnya aku dapat 14 boneka, 4 squishy, 18 hadiah. Ini teman-teman, aku borong loh. Tadi aku beli saldonya 200.000 karena ini hari promo spesial, jadi dapat 50% teman-teman. Jadi 300.000 deh, 200.000 ditambah 50%, bonusnya 100.000. Oke teman-teman, seru banget ya. Aku main di Moyland Kidzilla, gak nyangka bisa dapat squishy
sebagus itu dan bisa borong hadiah minor prize dari Pile Up. Pokoknya buat kalian yang suka video aku kali ini, jangan lupa di like dan komen di bawah videonya bagusnya mana nih. Aku akan jadiin giveaway. Mungkin nanti giveaway-nya akan aku kumpul-kumpulin aja ya teman-teman. Soalnya aku lagi buatin video 1 juta subscriber, tapi aku masih mau tambahin terus hadiahnya. Makanya kalian jangan lupa subscribe channel aku dan share video aku kali ini sebanyak-banyaknya ya teman-teman. Oke, terima kasih buat kalian yang sudah nonton sampai habis. Sampai jumpa di video aku selanjutnya.